Guys, welcome back to my YouTube channel. This is amuk Sangai Festival. Hey, imanabasingga yengba chatluige amuk. Dare. Ready ho ja, ja. Ya ni wa, be. Yam chatmi. Chatnari, chatnari. Never let you go again. I got this. Mayamsida sangai yengba mayam, angangsu or ima mapa loinamak, kang leisabilo, mayam loinamak chatnari. Mayamse sangai yengane chati. Nungaigraba festival amani. Yamdo. Amashu ngaire. Cho, mi kachungdi ticket khuiva pam. Mi kachungda pamlei, Rishang. Tungshong mani still lako. Dance tauwa. Dance tauwa haibra? Haite? As, yadeda. Cycle stand na hoi bang. Mapa dei ni. Chim ne. Red Bull. All right, the next rider up is gonna be Satyam Kumar. Just hold on, Satyam. Let's see what's happening with the music. What went wrong? All right, guys, this is the national level BMX contest happening here at Sangai Festival. This is the heat one, run one for the park style finals. Next rider up is gonna be Satyam. We're just sorting the music out so that you guys don't get bored and the riders don't feel low, because you guys are not clapping, okay? Sanju sir, can you please come here for a while? Just a second of your time. Yeah, designer shoes. Actually, we just want somebody to, you know, barricade this place so that the audience don't move inside. Thank you. Are we done, guys? DJ, sound, whatever. Can we start? Heat 1, run 2. I'm so sorry, guys. It's all the way from Satya. All right.